Dilyn Trywydd yr Iaith Gymraeg yng Nghaerdydd. Dyma gipolwg unigryw trwy lygad yr hanesydd Dr John Davies, un o drigolion Caerdydd, a'r bresenoldeb yr Iaith Gymraeg yng Nghaerdydd. Daeth bwrdeistref Caerdydd i fydoleth ddiwedd yr unfed ganrif ar ddeg wedi gwylym y cynta yn y flwyddyn 1081 gomisiynu mwnt enfawr oedd ei mewn i furiau'r hen gair Rufeinig. Byddwn ni'n dechrau fyna, ynddo fe? Byddwn ni'n dod lawr fy'n hyn, lawr i, os allwn ni fynd trwy'r arced, byddwn ni'n dod lan wedyn i bo'r swyddfa. Roedd 31,944 o drigolion Caerdydd yn hawlio bod ganddynt wybodaeth o'r Gymraeg, o gymharu â 19,971 ym 1991. Roedd y cynnydd i'w briodoli'n rhannol i rôl cynyddol Caerdydd fel Prifddinas Cymru, a'i gallu i sugno i mewn pobl o rannau eraill o'r wlad, o'r ardaloedd Cymraeg yn anad unlle. Fan hyn oedd y gart deheuol, y porthongau fan hyn. Nid wedi roi'r enw porthongau iddo fe. Mae Castell Caerdydd yn dyddio yn ôl i gyfnod y Rhufeinied. Codwyd mwnt oedd ei mewn i'r gair yn y flwyddyn 1081. Dau tri, defynodd Gwilym Davies y llunillau, sigurdod yw clod y cledd, a rhwd yw ei anrhydedd. Thank you.
at y llysoedd a falle mynd mor bell ar chi'n galw a chi'n gweld wedyn y swyddfa Gymraeg. Sefydlwyd y clwb ar y cyntaf o'r Orffennaf 1983 fel canolfan i weithgarwch Cymraeg yng nghanol y ddinas. Onir mae'r priordi oedd yr unig adeilad y tu allan i furiau tref Caerdydd, na losgwyd gan Owain Glyndŵr, adeg ei ymysodiad ym 1404.